kitai begulai baru enggau kami raban Ministri Jaku Iban ari Gerija Sanctuary Kuching. Kena kitai mungkal sembiang kitai pagi tu aram sama kitai belematika ke lagu puji sembah tu. Kitai ngemuliaka nama Tuhan Jesus. Jesus Raja enggau Tuhan kitai. Jesus Raja enggau Tuhan kitai. Nuan endang patut nerima puji. Pasal kau kuasa laban nuan udah ngaga semua iya. Ketegal peneka Tuhan. Semua nya udah bisi lalu digaga kena ngemuliaka nama Nuan. Shalom. Selamat pagi. Itu hari Minggu ni kelima. Sudah mengumpulkan biar kita begitu sebelum kita dengar Tuhan. Kita ambil dari Injil John bagi 12 ayat 31, 30 ayat 31 ke 32. Jesus lalu nyaut. Nyawa nya bejaku ke penguntung kita, ukai ke penguntung aku. Tu meh maya. Dunya deka diakim. Diatu, iya ke merintah dunya tu deka diburu. Lalu lebuh aku diangkat ari dunya, aku deka ngaul semua orang ngagai aku empu. Tuhan enggau kita. Arap kita nyebut sampi puji kitai tau kedua. Allah Taala ti pemeri bekuasa semua ti mensia dipeda nuan, semua ti dikedeka mensia ditemu nuan, nadai kami tau belalaika nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rinduka nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ditu kitai macha simpul sepuluh pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua mega tu, kita enda tau enda rinduka pangan diri baka ti rinduka diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar Nabi bepanggai ba pesan dua iti tu. Amin. Tuhan kasihka kami, lalu kami minta Nuan nuliska semua pesan Nuan dalam ati kami. Sembiang kesal ati. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Arap kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Allah Taala ti pemeri kuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri nemu diri dalam peragam enggau jaku lalu kereja ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja nya. Kami amat kesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saut kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti nesal ati ke dosa, kasih ke kita ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, tetap lalu ngeringka kita enggau semua ti badas. Lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amen. Itu orang kitai sama nyebut sampi ka dulu ke ditu bisi ba Filipin. Tuhan ti pemeri kasih, ti nengah pemati enggau pengangkat Anak Nuan Jesus Kristus, udah ngelepas lalu nyelamatka dunya, kami minta awakka ulih pengarap kami ba Iya ti pemerinsa ba kayu regang. Kami tau menang ngelaban kuasa penyai dalam kuasa pemenang nya Iya. Ulih Jesus Kristus Anak Tuhan, Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu mega perintah ke Nuan Apai. Enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja ari diatu datai ke lama-lama iya. Amin. Nyadi diatu kitai bediri, kitai deka macha ari Injil. Bacha diambi ari Injil ti ditulis Saint John, bacha bagi 12 ayat 20 ngagai 33, Muliaka Kristus Pengelepas kitai. Hari siti, bala orang mayuh ke udah datai ngagai gawai nya ninga Jesus deka datai di Jerusalem. Nya alai sida lalu ngambi daun kayu engkerema, lalu mansang ngambat iya enggau panjung, Hosana! Beberekat meh iya ke datai dalam nama Tuhan, Raja orang Israel! Jesus tetemuka siku keledai lalu nepan jelu nya, munyi ke udah ditulis, Anak takut, kita anak indu Sion. Peda kita, Raja kita datai nepan anak keledai. Sida murid iya enda mereti ke utai nya lebuh maya nya. Tang, lebuh Jesus udah dimuliaka, nya baru sida ngingatka utai tu ditulis pasal iya enggau utai ti udah dikereja ngagai iya. Nya alai, bala orang ke udah enggau Jesus lebuh iya ngangauka Lasarus pansut ari kubur lalu ngangkatka Lasarus ari mati. Parisi ke pasal nya. Orang mayuh betemu enggau Jesus laban sida ninga iya udah ngereja kereja agih nya. Orang Parisi lalu bejaku enggau pangan diri, Kitai enda ulih ngereja utai. Peda kita, semua dunya bela nitihka iya. Peda orang Gerika deka betemu enggau Jesus. Peda orang Gerika bisi mega datai enggau nyembah Allah Taala lebuh gawai nya. Sida datai ngagai Philip ke pasar ari Betsaida di menua Galili lalu bejaku ngagai iya, Tuan, kami keran deka betemu enggau Jesus. Philip lalu madah ngagai Andrew, seduai iya lalu madah ngagai Jesus. Jesus lalu nyaut seduai iya, Maya udah datai alai Anak Mensia deka dimuliaka. Enggau bendar aku madah ngagai seduai, enti leka gandum enda labuh ke tanah lalu mati, iya deka mengkang semina leka aja. Tang enti iya mati, iya deka bebuah lebat. Orang ke sayauka nyawa diri, deka ngenyauka iya, lalu orang ke begedika nyawa diri di dunya tu, deka bulih pengidup ti meruan belama iya. Barang sapa deka betuaika aku, enda tau enda nitihka aku, lalu dia alai aku, nya meh endur alai orang ke betuaika aku. Apai deka ngeresaika orang ke betuaika aku, Jesus bejakuka pasal pemati diri. Diatu ati aku balat tusah. Kati aku patut nyebut, Apai lepaska aku ari maya tu? Enda patut. Laban nya meh kebuah aku udah datai ngagai maya tu. Apai muliaka nama nuan. Nyawa lalu bejaku ari serega, Aku udah ngemuliaka iya, lalu aku deka ngemuliaka iya baru. Bala orang ke bediri dia bisi ninga nyawa munyi nyawa nya, lalu ngumbai nya guntur. Ku sida ti bukai bejaku, Siku ngeleka. Udah bejaku ngagai iya, Jesus lalu nyaut, Nyawa nya bejaku ke penguntung kita, ukai ke penguntung aku. Tu meh maya dunya deka diakim. Diatu iya ke merintah dunya tu deka diburu. Lalu lebuh aku diangkatka ari dunya, aku deka ngaul semua orang ngagai aku. Iya nyebut nya kena iya nunjukka gaya chara iya deka mati. Tu Injil Kristus. Puji Kristus, Tuhan kitai. Awak aku jaku dalam nama Apai, enggau Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Aku ka ngelalu penatai kitai mayuh pagi tu ti enggau kami besembiang nengah live. Minggu Lent ti kelima, lalu pia mega seminggu enda agi kitai ka ngintu Minggu Daun Regang. Nyadi nya kebuah tadi begitu kitai berunding pasal event ti belaku maya Minggu Daun Regang lalu pia mega ka ngasuh kitai nya tadi datai besemak ke Tuhan. Laban tema ke minggu tu iya nya negu pasal penerang pasal discipleship, bejalai enggau Jesus ke kitai ti anak murid iya diambi ari bacha tadi iya nya Injil Saint John bagi 12 ayat 30 ngagai 33 lalu pia mega tau di Dibai kitai baru enggau bacha ti ambi ari Bup Sempekat Lama, ari Bup Nabi Jeremiah 31 lalu iya mega diambi ari Hebrew lima ayat lima ngagai sepuluh tau dibacha bala kita pagi tu. Lalu nama utai disebut dalam pengawa ti didinga kitai dalam Injil tadi? Dalam Injil Saint John bagi 12 ayat 20 ngagai 33, lalu dia kitai meratika pengawa ti nyadi sebedau Gawai Paska. Okay. ti kali itu ba Jerusalem. Lalu Jesus enggau bala murid iya nya tadi bisi begumpul ba siti tempat. Lalu lebuh maya sida tu ningaka jaku ajar Tuhan Jesus, bisi sekeda ari orang Gerika bisi mendir bansa tempat nya tadi. Lalu ari ati tadi lalu betanya ngagai Philip pasal ka utai ti enda sigi ditemu kitai magang ni. Laban utai ti ditanya sida tu tadi iya nya Tuan kami keran deka betemu enggau Tuhan Jesus. Kami keran deka betemu enggau Jesus. Nyadi tu utai ti dikedeka ka orang Greek ti datai besembah maya Gawai Paska ba Jerusalem maya tu. Laban sida tu iya nya orang ti baru ti baru ti baru ti baru ti baru. Lebuh maya belajar, lalu semua utai nya tadi didinga sida nyata ati digaga. Lalu ka iya kini satu runding baru ka iya tu kini disebut dalam kitab Nabi Jeremiah, iya tu kini disebut dalam kitab Nabi Isaiah. Nyadi nya kebuah sida tu ngiga ka alai begedi sida iya tau ngiga Tuhan Jesus. Kemudian sida tu betemu enggau Philip, laban sida tu sigi udah lama ngiga. Ati sida tu rindu ke begulai enggau Tuhan. Ati sida tu ngasuh sida nya tadi datai ngagai Jerusalem. Laban dalam setaun tu tadi Tuhan Kristus iya nya kitai ke berunding pasal latar belakang ka cerita tu tadi, sida ti besembah bepanggai pengarap ba ba pengawa ti dikereja dalam rumah sembiang di Jerusalem kelia, sida orang Yahudi tauka sida ti udah dipasuk nyadi ke ke dalam agama Yahudi nya tadi. Di diperansang datai ngagai Jerusalem paling jai ku nya tadi tiga kali setaun. Kira tiga kali setaun sida tu enda meda mansang ngagai Jerusalem. Kesatu iya nya lebuh maya Gawai Paska baka chara meda tu tadi. Kedua nya tadi sida tu diperansang ngagai baru ke Jerusalem sembiang ba rumah sembiang ba Menua nya tadi, lebuh maya Minggu Pentikos, ti ketiga nya tadi iya nya ba bulan semilan, lebuh maya satu ngintu Gawai Atonement, iya nya ngintu gawai kena sida iya ngingatka pengawa Tuhan ti ngelepas sida ari tanggam dosa lebuh maya sida agi ba Ba Egypt. Ok lalu nya dikumbai kitai tadi gawai pengelepas ok atonement laban sentu ngingat ke baka ni Tuhan ngelepas sida ari tangkap dosa baka ti ditangkan dalam cerita ba bup Pemansut. Lalu dia mega dalam cerita tu tadi lebuh maya gawai Paska sida tu datai ukai siku dua sida tu ok. Laban dalam bup ti dibacha aku nya tadi, kadang-kadang jumlah sida tu laban semua bansa Yahudi nya tadi enggau orang ti dimasuk dalam agama Yahudi nya tadi. Tubuh sida tu enda kurang ari satu juta. Okey tubuh sida tu okey bilangan tubuh mensia ti nurun sekian ba Jerusalem maya nya. Jadi nya kebuah dalam cerita tu tadi Tuhan Kristus sida nya begiga ke Tuhan. Nama utai ti diajar iya ti bendar iya? Kala bansa Pening Jesus kereja ke pengawa adir, miracles, tang sida tu ka betemu ngiga ke jaku peransang ari iya. Laban orang. Gerika iya nya orang ti begigaka penemu baka ti ditemu kitai dalam cherita Surat Kereja Rasul. Sida tu balat begigaka penemu lebih agi penemu ti nentuka pasal pengarap batang pengarap sida empu. Nyadi tu ti meda kitai Kristus agi tu dalam kitai dalam kitai berunding pasal gatai ti udah disebut dalam dalam buletin kitai okay iya nya penerang pasal discipleship. Begeni kitai ngambi cerita tu tadi kena kitai nemu begeni kitai Idup dunya tu nitihka pesan Allah Taala. Jadi ari ti udah nyadi, lalu dalam beserman aku pagi tu, aku ka mai kitai berundingka lima iti tanda ti five steps kena kitai tadi nemu jalai nyadi disciple Tuhan Jesus. Chara kitai ke nemu bekeni chara pengidup kitai nya tadi enda tau enda besemak enggau Tuhan Jesus. Jadi nama reti pengawa Christianity? Jadi true Christianity is an all out commitment to Lord Jesus Christ. Nyadi nama runding kitai ke pasal jaku nya tadi? Iya nerangka pengarap ti bendar dalam Jesus Kristus iya nya komitmen tauka penaluk ati kitai ke nitih Tuhan Jesus, penaluk ati kitai ka nitih Tuhan Jesus. Tuhan kitai enda ngiga orang ti meri diri nyadi murid Iya, okay. Tuhan kitai enda ngiga orang. Ti ka nyadi murid iya, kelebih agi tadi ngiga orang ke ti meri masa ti lebih, masa ti laluh, laluh masa iya ni. Ok, laban what it takes for us to become the disciple of Jesus is to give our all out commitment, anang meri laluh masa kitai ti bisi. Mayuh bala kitai suba tadi didinga aku madah ngagai aku nya tadi nyadi Kristus nya madah tadi aku ka nyadi lay reader aku ka nyadi ke subdeacon nganti aku pinchin dulu nganti aku pinchin dulu tang datai maya pinchin nya tadi nerima duit EPF nerima duit pinchin lalu enda ingat ka semaya iya ba Tuhan ukai besemaya enggau aku tang iya Iya besemaya ke Tuhan, Anang meri laban masa kitai. If you want to give your very best, begin with what you can do today. Okay, enti kitai ka ka nyembah Tuhan, ka ngereja pengawa Tuhan tadi, meri masa ti naka ulih diatu, ukai ila, ukai ila. Nya maksud aku nyadi aku dalam Kristus. Laban lebuh maya Tuhan Jesus nadai bepenyangkuk agi, Iya nadai madah, Oh, Apai, aku enda ulih mati dulu, nganti aku ngasuh sida tu semua nyadi Kristian dulu. Okay. Jesus nadai ka bebagi ati lebuh maya Iya datai ke dunya tu tadi, lebuh maya Iya meda orang diregang ba luar kota Jerusalem. Iya nadai betanya ngagai apai kitai pasal Jardin tadi, anang dulu utai laban ngaika utai tu nyadi ba aku. Tang Jesus nadai kala meri laluh pengerindu iya ngagai kitai. What Jesus did for us on the cross is to give his very best. Okay, what he did on the cross, he give it the very best to all of us. Can we do the same for him? Enti Tuhan Jesus meri yang terbaik, utai ti pemadu manah ngagai kitai, pengidup iya empu ngemaya iya kereja, nama kebuah kitai enda ulih meri sesuntuk masa kitai ngagai iya? Okay. Meri utai ti patut. Tang lebuh maya aku meri jaku baka nya tadi, baka ti sepetu nya tadi, Mayuh ari kitai tadi ka berunding dini beteni enggau aku diatu. Beteni aku nemu aku meri utai ti pemadu baik ngagai Tuhan. Nyadi berunding kitai di dalam Kristus what are the things that you can give to God? Dani pagi tadi. Nama utai ti di di ketok kitai dulu. Ok. Lebuh maya kitai dani tauka lebuh sebedau kitai tindok tadi nama utai ti the first thing ti dikereja ke kitai. Utai ti terubah kali, terubah bendar ka dikereja ke kitai. Tauka lebuh maya kitai ka tindok ke baru nama utai ti ti penudi bendar ka diadu kitai. Tang, sema jaku tadi untuk Kristus, mayuh kitai kini ba live stream tu ka nemu laban lebuh maya kitai ka tinduk tauka dani ba pagi enda sigi enti enda salah suba aku ditu ka iya 80% kitai kini buka Facebook dulu. Ka ngechek nama status orang ba Facebook dulu. Nama mesej ti penting ti diayan ba WhatsApp dulu, ba Telegram kini tauka ba social media kini tang bisi kena ka ati kitai ngetik ka besembiang dulu. Tang enti kitai tadi madah kitai ka ngechek status ba Facebook dulu, kadang-kadang tadi nya sigi salah nih. Dulu agi update Facebook kitai empu. Facebook tu tadi dalam jaku kitai Iban tadi iya nya nerangka bup pengarap, faith, F-A-I-T-H, ukai bup mua, ok, bup mua. Laban enti kitai muka ke Facebook dulu nya salah. Laban dalam jaku laut nya tadi kadang-kadang orang iya tadi bermain bemuka-muka. Ok jadi enda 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 semesti iya utai diayan dia nya betul ni amat. Tang sekeda nya utai iya tadi sigi ngasuh ngangkat ke diri empu, promote ke diri empu. Tang enti kitai bedulu ke meri masa kitai ngagai Tuhan, nya baru ti manah agi laban kitai deka update faith book kitai enggau sampi. Nama utai ke di update kitai pagi tu, meri terima kasih ngagai Allah Taala laban meri awak kitai meda ke hari baru pagi tu. Nya ke kitai update mua uhh bup pengarap kitai dalam Tuhan. So point ti keterubah tadi iya nya we need to have a supreme love for Jesus Christ. Okay, kitai enda pernah bisi pengerindu ka datai besemak enggau Tuhan Jesus. Laban tu iya nya siti chara kitai ka begulai enggau iya. Okay, siti jalai kitai ka begulai enggau iya. Lalu nya disebut dalam Injil Saint Luke bagi 14 ayat 26 ti madah ditu, Barang sapa datai ngagai aku lalu enda lebih agi rindu ke aku ari iya ke rindu ke apai, indai, bini enggau anak, menyadi lelaki enggau menyadi indu, indah sebut iya empu, enda tau nyadi murid aku. Nama utai ti tau diharap kitai ari Tuhan iya nya fokus ba pengawa kitai siku-siku. Sapa ti dulu ba pengidup kitai tu? Nyadi dalam cerita ti dibacha kitai ari nengah Injil Saint John ti 12 nya tadi, peluang ti bisi ba orang Gerika nya tadi lebuh maya iya sida tu datai ngagai Jerusalem, sida iya begiga Tuhan Jesus keluar, ngiga keluar laban sida iya enda nemu kemaya ka betunga mua perantau ba Tuhan Jesus udah tu udah kita tu dibacha ti kemaya sida tu bisi keluar. Nyadi anang madah ngagai diri empu, nganti aku pinchin baru aku ke aktif dalam pengawa gereja. Enda semesti iya kitai terus nyadi paderi nih, baka kitai ti udah gawa bisi pengawa tetap tadi. Laban semua kitai tu dikangau Tuhan nyadi disciple ke Tuhan Jesus. Ok, semua kitai tu dikangau Tuhan nyadi disciple ke Tuhan Jesus. Jadi nya ke penting nya tadi. Nyadi padri tauka subdeacon tauka lay reader nya tadi enda sigi patut dipuji laban nya panggilan. Tang enda semua kitai ti kangau Tuhan nyadi padri, subdeacon enggau lay reader nya. Tang semua kitai tadi dikangau, ok, dikangau nyadi disciple Tuhan Jesus. Padri, Subdeacon, Moderator, enda sigi dikangau tang sida iya diberi ungkup dalam pengawa sida ngulu kesembiang dalam gerija. Jadi nya ke penting ba kitai nama utai ti tau ngasuh kitai besemak enggau Tuhan. Kesatu, iya nya pemakai ba fokus kitai siku-siku dalam dunya tu enti. Nyadi kedua, iya nya negu ke pasal self denial. Okay, self denial. Nyadi nya kebuah nya tadi iya nerangka pasal nama utai ti dilengka kitai, dibuai ari pengidup kitai lebuh maya kitai nyadi Kristian. Self denial iya diterangka pengawa kitai ti siku-siku ti nemuka jaku ajar Tuhan Jesus iya empu. Laban kadang-kadang self denial tu Jarang ke belaku ba pengawa kitai suku-suku laban kitai agi bemegang ba pengawa gerimpu. Dalam jaku Greek ti tadi kitai suah macha hipokritas, hipokritas. Ok dalam jaku salin dalam jaku ribai tadi ok dalam Greek hipokritas dalam jaku ribai tadi disalin ke dalam English iya nyadi hypocrite. Dalam kitai Iban tadi nadai tang kitai suah meda orang ti ngelakon ok orang ti ngelakon. Ba bulan tu tadi kitai nemu belakon. Ok rumah kitai ba tempat tu pulai orang tu kitai nemu kitai pandai agi nganu orang bukai ukai ba ukai sebaka endur kitai tu nya jaku kitai ba bulan tu nganu siku bulan nyin nganu bulan tu lalu enda nemu meri pemutus ati. Lalu enda nemu tetap dalam pengarap ne. Mayuh ke kitai sigi munyi nya ne. Ukai ka nganu Yesus Kristus tang bekunsi aja ke ditu ne. Belakon mayuh kitai tadi hipokrit laban kitai enggai nyadi unpopular malu ditemu orang tadi orang Kristian lalu lebuh maya orang bukai Meri pengarap kitai tadi begedika pengarap kitai Kristian, kitai tau ngauk ke pekara nya. Nama kebuah kitai enda bejaku laban kitai agi bedau nundukka pengawa diri. Okay, agi ke bemegahka pengawa ti diberi ngagai kitai sebedau tu. We need to have Self denial enti kitai nyadi orang Kristian. Okay. Nya kebuah Jesus nyebut dalam Matthew 16 bagi 26 bagi ayat 24 iya semua ditu, Enti orang deka nitihka aku awakka iya badu agi berundingka diri empu. Badu berundingka diri empu. Ketegal pangkat. Ketegal posisi, lalu kitai enda nemu muka mulut lalu bekunsi ke utai ke patut ba tempat pengawa kitai empu. Laban kitai takut standard kitai labuh. Perintah Tuan Nyukung Kristus enti satu, pengidup kitai kurang pengerindu ngagai Tuhan Jesus. Enti kedua nya tadi, chara kitai idup tadi agi perunding agi berat perunding ka diri empu, kitai agi bedau chukup nyadi murid Jesus. Okay. Tu. iya sebahagian pengelemi siku-siku kitai. Tang awakka kitai berunding tauka kitai ngubah chara kitai berunding nya tadi lalu pia mega kitai mansang ngiga chara besemak ngagai Tuhan baka orang Gerika dalam cerita nya tadi. Ti ketiga iya nya the deliberate choosing of the cross. The deliberate choosing of the cross. Nyadi Matthew bagi 16 ayat 24 baru semadan ditu, iya madah ngesan ke regang iya. Ngesan ke regang iya. Berapa pemerat regang ti disan ba baru utai tu? Okey, berapa berat utai ti dibai kitai lebuh maya kitai nyadi orang Kristian? Kitai ke utai ti lempung iya nya nadai kualiti. Ka iya utai ti lempung nya agi made in China kini. Okey, laban nya tau diciplak, tau diadu tau di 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 kerejaka. Lalu nya kemari Tuhan Kristus ngesan regang kitai empu nya tadi, reti iya nya tadi, pengerindu kitai ka besemak Tuhan balat agi. Chara kitai nya tadi ngenundokka pengawa diri empu nya tadi tauka Tuhan bekereja dalam pengidup kitai tu dalam agi dalam oleh kuasa Tuhan. Anang ka ngereja pengawa ngalang-alang. Laban aku agi ingat lebuh maya aku meda nyadi Kristian suba, lalu pia mega lebuh maya udah nyadi paderi suah ninga orang ti mai lagu Cinta Sabung Mandi. Ok ti kita kala ninga ke lagu nya tadi enda sigi rindu ninga laban nya pantun ti dibai sida nya tadi leka jaku penyanyi nya tadi enda sigi manah didinga. Tau masu ati kitai iya tadi lalu bedentu neh ninga ka ka rentak lagu nya tadi. Jadi nama utai disebut dalam lagu nya tadi neh. Dalam lagu nya tadi penyanyi nya madah iya rela bejual reta kira datai ke iya sanggup bejual ka tanchut enggau baju iya laban pengerindu iya ke siku indu ti benama Nyai. Okay, jadi nya maksud aku nya tadi. Rela korban jiwa raga enda. Okay, ketegal idup besiku. Nya lagu Cinta Selalu Banding tadi. Tang lebuh maya kitai mai the real life kitai empu jadi Kristian, nama utai ti enda tau enda di give up kitai ba pengidup kitai tu. Okay, mayuh okay. Pengidup lama kitai, kitai tau ninggalka iya dulu, ok, au kitai lempong agi datai ngagai Tuhan. Semua utai ti lebat ari kitai ke Tuhan tau ditinggalka kitai dulu, awakka kitai jampat agi besemak enggau Tuhan. Jadi nya kebuah poin keempat ke suh aku ditu, iya nya a life spent in following Christ. A life spent in following Christ. Iya nya seluruh hidup kitai nya tadi dikena kitai besemak enggau Tuhan Jesus. Jadi bandingka pengarap kitai diatu enggau pengarap sida Kristian ti terubah lebuh maya kitai macha surat Kereja Rasul ti. Nama utai ti tau ngemansang pengidup sida tu? Dalam Kereja Rasul bagi dua ayat 42 enti kita bisi Bup Kudus, dalam Kereja Rasul dua ayat 42, jadi tu rahsia iya. Aku macha, enggau ati ti rajin sida belajar ari orang rasul, sida begulai sejalai enggau orang bukai, makai makai begulai lalu pekenya ga sida sama-sama sembiang. Nyadi pengawa tu bisi empat iti disebut iya ti ngasuh kaul satu rapat, ngasuh satu besemak enggau Tuhan lalu utai ti dikerubah siti tu nya tadi enggau ati ti rajin sida belajar ari orang rasul, Bible study. How much time will you spend to study your Bible? How much time you will spend to study your Bible? Jadi dari Bang Kristus, aku akan tanya kita itu dulu. Ini tempat kita nyimpan bup kudus kita begitu. Okey, terkadang kita duduk ke depan komputer, berarti lalu ninga kita pengajar itu. Tempat ini kita minta bup kudus. Isi maya aku gawa masih di Paris suka lalu diundang ngagai rumah members kita yang tempatnya. Lalu datai aku tadi duduk pada tuan rumahnya tadi. Lalu dipeda aku lelaki sedang dari tersusun mana bup kudus, Bible, Alkitab tadi kan segi baka dijual ba kedai Kristian. Lalu maya aku tanya, isi Bible nuan sama isi. Lebuh dibuka Bible tadi, isi bunyi tadi. Bahkan nak kalah dibuka. Kan malu aku bangsa ke keluar pekerjaan tadi. Laban bup kudus ukai tadi dibeli kita pakai penting disimpan jadi perhiasan. Nanti kita jadi murid Yesus tadi kita benar berhijab benar dalam bup kudus. Ini yang aku tadi selalu nganu aku bukan aku selalu membaik bup kudus di udah cerek udah udah tanggal ya ribu ya kaboi kaboi bu. Yang mana tadi nuan bisi kaki nama keluar nuan ada kembali bup kudus baru. Hanya Siti juga cara hidup tadi masuk kita yang beli baru kita baca sekali lagi. Laban bup kudus itu udah berkali-kali udah dibaca udah ditandang. Ternyata keluar tadi Kristus nanti isi bup kudus anang simpan jadi ke tajau bahkan simpan bahkan simpan rumah di tajau belajar yang satu kedua yang tadi sida begulai sejalai untuk orang bukai fellowship ya fellowship nya utai ti ngasuh pengarap kitai tegap agi dalam agi kering agi dalam pengawa Tuhan. Okay. Kitai fellowship ukai bawangship. Okay, laban meh kitai tadi membawang lebih tang fellowship jarang. Jadi anang kitai mai berindu bala laki ukai tadi membawangship. Okay. Laban jaku nya tadi jai didinga kitai perindu kitai mai kitai betundi begitu okay membawang. Jadi ngiga chara tadi kena kitai meransang ngarap pangan diri awakka kitai nemu kini guna kitai udah terima. Ti poin ketiga ti diambi ari Kereja Rasul bagi dua 42 iya nya sida makai begulai makai begulai. Maya PKPP diatu kitai enda ulih makai begulai ok laban kitai ditegah kitai enda diasuh kitai enda diperiksa ke perintah awakka kitai tadi enda nyadi kluster covid. Tang utai disebut dalam bup kudus tadi begulai makai iya nya nyambut sakramen makai sakramen. Dalam setaun berapa kali kitai nyapu sakramen sebedau pandemik tu. Jadi nya ke ditanya dulu. Lebuh meh pandemik tu mayuh bala kitai enda rindu enda puas ati perintah ngasuh kitai sembiang. Tang sebedau pandemik tu tadi kala ka kitai enda diperunding ka nurun sembiang nyapu sakramen. Kitai nemu komplain lebuh maya kitai enda ulih nurun sembiang maya pandemik diatu. Tang sebedau nya meh begedi pengawa kitai deh. Terkadang tadi orang udah start sembiang kitai baru datai bejalai sigak-sigak nya tadi masuk ke taba tukang kereja. Keempat nya tadi iya madah ditu. Sida sama-sama sembiang. Sida sama-sama besembiang, maksud iya nya tadi kitai sama-sama besampi. Okay, intercession prayer meeting nya disebut dalam poin keempat tadi. Okay. Tang aku enda nemu kitai ke diatu tadi laban kadang-kadang kitai udah datai ngena new norm. Dapat agi kitai ke ngereja pengawa ke patut nengah ke Zoom, nengah ke Google Meet. Nyadi kitai ba gerija Saint Feb, kitai suah ngena Zoom prayer meeting. Kitai suah ngena Zoom e-learning. Okay, laban kitai ka ka meransang pangan diri. Jadi nya kebuah Hukum Kristus, poin keempat udah disebut. Poin kelima ke tadi iya nya ba penudi bendar, iya nya forsaking all to follow him. Forsaking all to follow him. Luke 14 ayat 33 madah, Nya alai baka nya mega kita, nadai siku kita tau nyadi murid aku enti kita enda ngelengkaka semua reta kira kita. Utai ti empat jari utai kaki kita nya tadi iya nya reta kitai empu kadang-kadang. Nama utai ti berega ba pengidup kitai diatu? Kadang-kadang utai ti berega nya ti ngasuh kitai jauh ari Tuhan. Laban ati kitai balat rindu utai nya ari rindu nyembah Tuhan. Sebedau nya kitai besampi minta Tuhan berekat. Lebuh maya Tuhan meri, kitai enggai beterima kasih ngagai Tuhan. Tu utai ti udah sama kitai raya. Situ ngenang nyadi ku dalam Kristus, laban mayuh meh kitai endang sigi bisi dikategori dalam utai nya. Sekali 20 taun ku tadi bebansa enggau YB lalu ku betanya enggau pengawa YB nya laban ku nemu iya datai ari menua ni endang menua nya ti tadi sigi menua ti mayuh Anglican. Aku betanya YB, Ko dini nuan sembiang lama tu? Ku iya madah, Aku enda sembiang baka nuan padri, ku iya. Laban berumah ku nya tadi mayuh reta. Aku tepaksa ngupah orang jaga ngaika reta aku tadi kena churi ngambi orang. Lalu dalam ati aku tu berunding, nama utai ti berat bendar ti ngasuh iya enda nemu mindah ari rumah ngempu. Kadang-kadang kitai betanya nih, What are the things that you love the most that hinder your path to walk closer with Jesus? Nama utai ti berat bendar ba pengidup kitai ti ngasuh kitai berat agi ka terus iya? Nyadi nya kebuah Rikod Kristus bagi tu berunding kitai pasal kalimat ti poin ti dikunsi aku bagi tu laban baka ti disebut Tuhan Jesus dalam ayat 26 ba Injil bagi tu disebut Barang sapa deka betuai ke aku enda tau enda nitih ke aku, lalu dia alai aku dia dia meh endur alai orang ke betuai ke aku. Apai deka ngemesai ke orang ke betuai ke aku. Ba dini endur aku diau, dia mega iya bisi enggau aku. So my question is Where are you now? Okay, where are you now? Laban mayuh utai tadi meda oh live stream tu nyamai tau diputar pulai baru, tau diedit baru. Enti utai ti manah didinga nya aku ka ke nge-on ke iya. Tang enti utai nya pedis, utai nya tadi kelalu sensitif, aku tau forward ke iya. Tang nyadi laban live stream tu iya siti berekat ari Tuhan. Ngasuh kitai besemak enggau Tuhan, awakka kitai. kitai nya tadi nadai ka macam-macam. Tauka kitu berunding pasal kesatu pengerindu kitai ba Tuhan Jesus ti kitai ke nyadi murid iya. Kedua, nama utai ti ka direngkaka kitai dalam pengidup kitai lebuh maya kitai ka datai besemak enggau Tuhan. Ketiga iya nya tadi, nama pengawa tanggungjawab kitai nyadi nyadi Kristian. Keempat, baka ni pengidup kitai udah nyadi Kristian. Kelima, iya nya nitihka Tuhan Jesus. Kejawat Tuhan merekatka kita semua dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai bediri nyebut batang pengarap kitai orang Kristian. Kami arap ke Allah Taala Petara siku aja, Apai ti pemadu bekuasa ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala, Kenyau ari mula kelia, Allah Taala ti datai ari Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga, Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai, ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, iya diada Maria dalam guchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya direga ngelentak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ba ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau utai ti udah mati, lalu merintah ti deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, iya datai ari Apai enggau Anak, iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak. Sama disembah lalu pemesai iya udah bejaku seruran enggau sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti kelika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ke udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti deka datai. Amin. Kitai duduk, kitai minum. Sampi pinta tu. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke Eklesia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Tuhan, terima kasih ke jaku Nuan pagi tu ti bai ulih bekal kami Reverend Kenneth Bradley nanya pasal mansang ngagai Tuhan lalu bejalai nitihka peneka Iya. Baka ke lima lima iti chara nyadi murid Tuhan Jesus. Awakka jaku nuan deka ke pagi tu ulih Tuhan ulih muka ati kami lalu ngambika ngambika jaku nuan nya tau sereta diau sereta rekat ba runding kami. Kena kami ngarapka pengarap negapka pengarap kami. Kena kami Nyadi ke jalai ngemesai ke nama nuan lalu kena nyadi ke enggau lalau ngidup enggau pengawa kami. Tuhan ulih pengasih nuan. Kering ke Datuk Donald Juti Bishop kami ke Eklisia nuan ti betuai ke Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam. pengerindu lalu mandangka kemulia Nuan di sebelah dunya. Kami nyerahka bishop kami ngagai jari Nuan, ngambika Nuan bekereja dalam pengidup iya lalu nyaup sereta nyempulang iya lebuh iya bejalaika pengawa Nuan ba diocese kami. Beri penemu, penau enggau peliat ati kena iya napi semua penguji ti tau ngerusak sereta ngelabuhka nembiak Nuan. Kami mega besampi ke ruang bilik iya awakka semua sida sebilik diberi Nuan pengerai, pengelikun enggau pengelantang ba pengidup sida. Tuhan ulih pengasih Nuan ti enda. Bekereja kami Senfef, kami nyerahka Ika, Reverend Canon Bradley, bala paderi, bala PCC enggau semua ketuai ministri. Kami besampi ngagai nuan awakka nuan meri sida tu pengeransing sereta pengerindu lebuh sida bejalaika tanggung pengawa sida sereta mela nuan enggau ngibun nembiak nuan ba kereja kami tu. Kediatu mayuh aktiviti sereta program kereja enda ulih dipejalaika baka selama. Tang kami besampi sekeda pengawa ti ulih diaduka kami ngena chara baru iya nya baka chara live streaming pagi tu enda enda nyadi ke penanggul lebuh kena kami ngemansangka nembiak nuan ba kereja tu lalu muji sereta ngemesaika nama nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai perintah ba menua kami Malaysia tu. Kami nyerahka Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Kepala Menteri, Menteri-menteri ba Perintah Besai enggau ba menua Sarawak. Kami besampi awakka sida ti bekuasa megai perintah menua kami tu sama bela merintah menua kami tu enggau ati ti lurus. Lalu ulih bejalaika tanggung pengawa sida pulaika penguntung semua enda kira bansa enggau pengarap. Allah Taala Apai maya diatu kami agi balat bendar irau ati ketegal penyakit Covid 19 ti agi balat ngerekai ba menua kami. Ketegal nya aktiviti ekonomi enda ulih bejalai lanchar pia mega mayuh orang nadai pengawa. Orang mayuh dan kurang udah kurang nadai pemisi. Mayuh mega orang enda ulih gawa ngereja pengawa sida baka selama. Nya alai kami besampi minta nuan Tuhan ngemaduka penyakit tu ari majak ngerembai, ngerekai, awakka pengawa enggau pengidup kami pulai baka selama. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan ti pemadu bekuasa sereta pun semua utai, kami beterima kasih ke pengerindu enggau penyinu Nuan ke kami, nya alai kami nyerahka kami empu, ruang bilik kami, pengawa ti dikereja kami, pelajar nembiak kami ti benung besekula, nembiak kami ti benung begigaka pengawa. Kami besampi ngagai Nuan Tuhan sereta minta Nuan merekatka pengidup kami lalu meri semua kami pemujur dalam semua pengawa ti dikereja kami. Lalu pia mega awakka kami ulih bekereja nitihka peminta Nuan, lalu ulih mandangka pemanah enggau pengerindu Nuan ngagai orang bukai, enggau diri sama diri mega enggau bala Kristian bukai baka Kristus ti rinduka kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Lantang lalu ngeraika sida ti penyakit ba tubuh enggau ati enggau roh. Kami nyerahka sida ti benung ngena penyakit ti benung berubat ba sepital, ba rumah tauka dini-dini endur sida diau. Jadi kitai sama bela ingatka sida endur nama sida ti benung sakit ti besinung ke kitai. Kami besampi minta nuan ngeraika sida ari penyakit ti ngemedis sida pia mega awakka nuan meri peransang enggau pengadang ati lebuh sida natka penusah lalu merika sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke kami lebuh kami ngingatka sida ke udah mati arapka Kristus. Kitai sama ba ngingatka sida ke disinu sayau ke kitai ke ninggalka kitai. Nitihka semaya nuan, berika sama berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama lama. Nya alai anda laki pulai enggau Sinfet, enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai semua nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami ketegal Anak nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Sampi nyadang kitai sama sereta macha Tuhan ti pemadu pengasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi ati kami enda besedia, kami amat dimakai ketegal pengereja Nuan. Tang Nuan Tuhan Petara kami bos kami, lalu mayuh uji Nuan keluar ti bedosa. Nya alai, kunchil tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti mulia, tauka Iya ke diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Tauka kami sama bala Eklisia Kristus tau begulai duduk sama makai dalam perintah Nuan. Amen. Tu Tuhan Jesus bejaku dalam bup Pemandang bagi tiga ayat 20, Dinga nuan. Aku bediri di pintu, di mua pintu lalu engkong. Enti orang ninga nyawa aku, lalu muka pintu, aku deka tama lalu makai enggau enggau iya, lalu iya deka makai enggau aku. Tuhan Allah Taala, Nuan nyediaka mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih ngaga sakramen Nuan ti kudus. Ulih pengasih Nuan, muka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami, Jaku Nuan ti nyadi mensia. Laban malam ke tukar iya disangkal kami babi, lalu menua ke meri iya ku iya. Sambut pakai tu lebuh aku ti diberi ke kita, gaga tu kena ngingat ke aku. Baka nya mega baka tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu nyuak ke iya ngagai sida, ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku. Darah penyambut baru ti pansut ngidup ke kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu, genap kali kita ke ngirup iya kena ngingat aku. Tulungka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi Ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus, Juru Selamat kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega, baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah kaban kami. Timpu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti empu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama. Amen. Diatu aku ka mai semua bala ke enggau kitai sembiang online sama enggau nyebut satu itu. Terima kasih ka nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ka aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan enggau aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama dalam ati aku, O Penebus pangan enggau menyadi aku, ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Sampi kitai. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ka Nuan, laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngamat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta mekaka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami mega ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Tuan kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami. Amen. Jaku berekat. Awakka Tuhan ngintu kita ninting hari. Awakka Jesus Kristus ngelindung kita dalam semua pejalai pengidup kita. Awakka Roh Kudus mai pengerai enggau pemaik ke kita. Awakka Allah Taala Triniti Kudus ngiang semua pementan ari kita, lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus diau enggau kita, meruan enggau kita agi tu datai ke belama-lama iya. Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melai. Dalam nama Kristus, Amen. Ya, kena kitai ngujung ke sembiang kitai ke pagi tu lagu ke.